Иахьа ихацыркын аҳҭнықалақь аҩныҵҟа ареспублика аццакы змоу амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара. Раԥхьаӡа иргылан амшцәгьақәа ирхырҟьаны иҟалаз ажрақәа каҭранла рҭырҭәаара иалагеит Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩаду ала. Араҟа мчыбжьык аԥхьа ажрақәа ҭрыцқьааны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыздырхиахьан. Ҳалагеит аремонтқәа, дорожный фонд ҳәа иҟоу аҟынтәи аҟәрышь ҳзынарышьҭит, Автодор, аусура ҳалагеит. Уажәы ҳа ҳхатәы ҳамаӡам, Гәдоуҭантәи ауп иахьааго, аха абри иахәҭоуп ҳәа иҟоу ауаа ажрақәа инарҭаҳауа иахьдәықәло, абарҭ рҽеира ҳаҿуп. Ареспублика аццакы змоу амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара знапы иану аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥснымҩа» ахаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, иаарласны Аҟәа амҩадуқәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп. Иахьа ҳалагеит асфальт ақәҵара. Дорожный фонд ҳәа иҳамоу рԥарала 2 700 000 аԥара ҳарҭеит. Иҟаҵатәуп амҩақәа, Лакоба имҩа, Арӡынба имҩа, амҩа Ӡиӡариа ихьӡ зху, Ешба ихьӡ зху, Дбар, аперекресткақәа ауп убысгьы иҟаҵатәхо. Амш ҳанаҭар, ақәа млеирагьы мчыбжьы рыла иҟаҳҵо. Ҳзырцәажәоз амашьынаныҟәцаҩцәа ирҳәон амҩадуқәа рҿы иҟоу ажрақәа акыр ауадаҩрақәа шаԥырҵо, лассы-ласс равтомашьынақәа аԥхасҭа шроуа. Уахьыбжьалалакгьы амҩақәа ҟәаҟәаса иҟоуп, ааныҟәашьа, ну, ҳмашьынақәа ԥҽуеит, ас акәу, иҽеим аҭагылазаашьа ари. Уажәы абра город салсны саауеит, адуқәа, ну, ҳзеивысуам. Иҽеим аҭагылазаашьа. Амҩақәа ахьҽеиқәам рацәоуп даара, аха апроблемақәагьы рацәазар акәхап, убри азын ахьымӡозар акәхап, аха амҩақәа ҟаҵалатәуп, избанзар уи хәыҷык зыхәмаҷу амашьына ҭаҳан акахьыргьы уи аршәарҭаӡам, аха амашьына бзиақәоуп. Аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥснымҩа» ахаҭарнакцәа убасгьы ирҳәеит, Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ареспублика аццакы змоуи ақыҭа мҩадуқәеи реиҭашьақәыргылара азгәаҭаны ишрымоу. Амра Зарандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.